Чӑваш Енре «Спорт пурнӑҫ йӗрки» проект туллин пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн 2030-мӗш ҫул тӗлне республикӑра пурӑнакансен 70 процентне спорта явӑҫтармалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти спорткомплекс та ҫак тӗллевсене пурнӑҫлама пулӑшать. Кунта халӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Олимп резервӗн виҫҫӗмӗш спорт шкулӗн улттӑмӗш хутӗнче спорт медицинин центрӗ хута каймалла. Спортра ҫитӗнӳ тума сывлӑха тимлӗх уйӑрмалла. Вӑл ҫирӗп пулсан ҫеҫ малтисен ретӗнче пулан. Спортра суранланасси час-часах пулма пултарать. Чи пӗлтерӗшли кунта сывлӑха е илнӗ сурана вӑхӑтра тата тӗрӗс сиплесси. Ҫак реабилитаци центрӗ шӑпах ку ӗҫе йӗркелесе пыма пулӑшмалла та. Спортсменсен организмне сӑнасах тӑмалла. Ку вӗсене ӑмӑртӑва чи лайӑх вӑхӑтра хутшӑнма май парать. Спорткомплексра ҫӗршыв тата республика шайӗнчи ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетмелле е сурансене сиплемелле – медицина центрӗ юнашарах. Паянхи куна перегородкӑсем турӑмӑр, отоплени турӑмӑр, ӑшӑ ятӑмӑр, плитка урайне сартӑмӑр, кӗтепӗр, кайран потолок тӑватпӑр, кайран уже оборудование кӗтепӗр тепӗр. Алӑксем килнӗ паян, алӑксем туптара пуҫларӑмӑр. Кайран оборудование уже хӑй спортшкола хӑй мӗн тӑвать, хӑй илет, хӑй илет, хӑй лартать. Пирне только ӗҫсем кӑна. Спорт комплексӗн тӑватӑ уйрӑмӗнче те юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Вӗсем 2021-мӗш ҫултах пуҫланнӑ. 2013-мӗш ҫулхи проектра ҫитменлӗхсем нумай пулнипе ӑна тепӗр хут тума тивнӗ. Пожарниксемпе калаҫатпӑр та, пек каймасть тет, пек юрамасть тет. Ҫӗнӗ нормӑсемпе тумалла терӗҫ. Вара ҫӗнӗрен ҫӗнӗ проектировщиксене нанимать туса вӗсем ҫӗнӗрен турӗҫ. Вӗсем ҫӗнӗрен турӗҫ, халь проект уже экспертизӑран тухать, ҫӗнӗ проект. Чисто ҫавна пула. А так сене эпир чарман, ӗҫленӗ. Кӑҫал пӗтересшӗн пӗрремӗш май валли. Объекта республика кунӗнче уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансемшӗн ку пысӑк савӑнӑҫ пулмалла. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Бахтияр Велиев.